Billy O'Hanlon, fáilte ras go dtí ar an mhuine wica, chunastá tú. Tá méid go mac ar mágad. Ítach. Jaspa lataríis. Tus a freisin. Now, an am dearnach a bhí mé caint leat, bhí tú ag gigáil is sin é, agus bhí tú ag géanamh cúpla písaí le TG Car. Comá lei sin bhí tú banistóir don Northstrand Contraband. Bhí mé gnóthach ag an am. Tá mé fósta duna beaganín DJing. Bhí mé mar DJ is sin é for hartar 7 bliain. nó 8 bliain. So sin é agus a daith. Nach raibh sé gach Mart. Gach Mart, yeah. Yeah, Silver Lining Cloud, ar rud ag mar sin. Silver Cloud Lounge. Sin é. Ach tá tú fós a gigáil, ach níl tú a gigáil i sin é, nach bhfuil a mu sin. No, denim sort of a one-off. Bhí mé a governorship Dublin Writers Festival in Lena. Bhí mé mar sort of resident DJ a Kerry ihe ag an féile litríocht agus bíon chlár radio agam gach downach ar radio na Liffey. Inistom faoi an chlár sin an raibh smíanamh agat chun mar bhí chlár agat hana ar radio na Liffey nach raibh. Bhí bliantó hin agus den stop mé duine an chlár a chosig mé a ríis hart ar ceir bhí ó hin. So bíon mé ar an radio gach downach ó a sé go dtí a 7 agus is cinál jazz chlár ach I mean shine of jazz ach shine stocha ceol Afro-Americanach so shine of blues agus soul freshen agus stocha an bon cloch nó an bonrod ná jazz. Right. So sin ar siúl gach downach agus tá sin níos fear inis mar tá rudí cosú le Mixcloud ar fáil nach raibh ar fáil bliantó hin tá mé an cót digitach a dhéanamh an chlár agus é roiint ar meánach Facebook. Right. Cad is anam den chlár sin an nóta gurm ó se sin ceir? An nóta gurm. An nóta gurm. An nóta gurm. Gach downach? An bhfuil sé gach downach ó a sé go dtí a 7. Okay. Agus an buinean tú tanmh as chlár radio mar sin chun de stocha de rion is má lása chun seanam. Yeah, tanning sé go mórlam agus denim a stocha gá or clig Oliverán River a groundú na PC ceolexú agus ag swineh ceir de dhearmé ní eir an ceol. Tanning sé go mórlam agus a ríis leis an idirlíon tá mé an seolan daoine a riomh fustan na chugam nó tá siad an rudí cheola thugam ar Facebook. Mar bliantó hin i canál the community radio. Bhí sé cinál uignach mar reichtú staachí in studio agus dhéanamh tú a chlár ach ní mór an feedback an ach ar leiad sa lá aniu an tá a bhaint níos mó slite ag daoine dul i dangháil leis an iriseoir nó leis an DJ. Se nach bhfuil sé ionach gur athraigh sé a lá. Yeah, I mean tá ahrú olmhór treéis teacht ar cuasí ceol agus cuasí commerceáide de, Go bhór radio pobl mar níl an na airwaves ag dul amach. Níos fuide ná na stáisiún radio eile freisin nach bhfuil. Yeah. So tá Mixcloud agus na podcréile agus rudí mar sin tá sé anna bhá. Tá sé bhá níos fearr so leis na podcréilte tá cóir de agamsa tá coní ar America, Canada, tá chalí na bháin na Korea agus bíonn si de géiste flumsa a caiinte gailge cach dánach. So sin rud nach raibh ar fáil fiú cuaig nó sé bliana hin so sin ceantas na príomháin a gur thosa mé a duine an chlár ríis. Right. Is local pobl níos smó an chun éiste leis. Agus i ggur ceol speisialta freisin tá sé anna tá radio phobal actually anna bhá a ggur sin nach bhfuil chun Tá mar in airan a príomh stáisiúní cos Lyric FM is so an tain stáisiún bhfuil rudí am a speisial there ach ar pobl ar radio pobl I mean bín chlárcha special ar house music nó chlárcha special ar reggae nó ar funk nó so tá an réimse ceol an lehan ar radio pobl agus tá daoine an stocha just a éistin le radio pobl níos mó na stáisiúní ificúla Yeah, tá sin ceart. Bín mise i gcónaí ar an radio ag caint nó ag obair an radio ach ní bí mé a gigáil an bhfuil sé difriúil ag gigáil ar an radio nuair a bhíonn tú amach i club nó bar nó rud ag an mar sin? Well, is stocha nuair bhí mé gobar go réalta is sin é is stocha don céad uair clig fí meáil ceol cinál bug a haint ach ó a héinde go dtí lehartrééis ó ar maidin cath gach ein pí a cinál topi nó sús
agus Aaron Radio is stocha gur féidir at réimse a bhatní smó ceol a haint. It's féidir PC Mall a haint nu Howrán Bronach her. So I mean it club iad a hína nu iad saran tá gachéin sin chun kosher a bheith acha a tastan wa bheith ag rinke ag a corhan ar maná nua nu ar fear nua agus mar sin de. So is ceol cinál poppy a bhfuil waidini a Aaron Radio is féidir a bhatní smó ceol éagsú a haint. Cad fao Sweeney's, búlan mé leat a Sweeney's go minic, agus ceap me se bhfuil sé áit an a speisialta. Agus bíntas ag gigáil ann, an bunan tú tanmh ag gigáil a Sweeney's? Yeah, current Sweeney's cinál sin é ag gcuimhna dom nor oscail nor doscail sin in céadúr. Mar ma hen tú go Sweeney's ein I tá daoine óga an ó gachéin tír spéir, so tá daoine an ó Brazil ó an Spáin ó an Idáil. Agus le cinál sin an I asan agus bín banní ceol a seintin sin gona gachéin ihe an aine seachtainna. Agus tugann Sweeney's seans do go leor banní beidir an céad gig a bheith acha, Tá tú ceart, yeah. Who's started bín giganna gachéin ihe agus tá íhanta an mísúil an kinda monthly gigs the Dublin Soul Club agus rudí extra mar sin. I mean ma hen tú sta a Sweeney's tá posteri ar front na háte ará a Kirtans Altardo, so tá sin cinál simúlan sin tatin se go mórlam agus gachéin downach ó a seacht go dtíí tá grúpa sean ar a hain an jazz agus tá si dámhá gachéin downach agus tá si sé an asca freisin. Se, is bralam an áit actually tá sé agus is bralam mar tá a lán ceol bheo ach bhí tú a rá tá lán daoine óg dul ach tá lán daoine sean freisin tá si meascán sin é. Yeah, agus sin rud maithé sin, mar níl mór an áitina mar sin mar a lí bhfuil canal an meascán sin an, agus like sais lán daoine crazy agus it's just is brala tá an character ag an pub sin. Yeah, tá sé cos le bar aigen da mecht tú ar lein de si a beidir in Madrid nu a Barcelona nu sin an cinál baríart tú fi se sin intach nu Barcelona ach tá sé sin annach cosú le sin cinál bar a bheith méidir I cahar sa Spáin nu cahar sa Idáil, Okay, well is bralin é Sweeney's sin átan bhá. Now is Cernor tú sinné an fághfuil de chlár radio agat agus rinne tusa sais documentary a go an radio The Needle in the Groove. Instom faoi sin? Sin aiste Garrett a scríb mé aiste hartar denóid méallar a bailú cearní ní vinyl agus dhéananas iirecht cinál scéal má bhailúchán vinyl agus beag an don star don vinyl é hain. So dhéananas tafa there hartar rábhlí hin I tacha cardam tá studio beag I drimna. So cha mé beidir a couple lá I scríb an script agus den churmid PC ceol agsúlaisteach san aiste agus den churméid sús ar Facebook é agus láiste the lá hí hartar gáché daoine tréis sé a chluisiint. My God. Agus den thosa daoine áráint agus. So tháinig fear ó Lyric FM a Bernard Clark tá chláraigad ar banam Nova gachéin ihe dánach. Oh yeah. So dír sé orma mech sin an churmach ar Lyric agus dúirt mé cínte agus den chosig copplastáisiún exú chu séach ar RT a hain ar Lyric FM ach den cheol carda mé go dtí stáisiún radio a nua áireach a bhericeá, so chu séach an sin. No way. So hí mé branú tá sé húsagam ar SoundCloud, má bhreaíonn duine ar SoundCloud Billy O'Hanlon tá Needle in the Groove an sin ach tá beannach míle cúicé daoine tréis sé a haintinis, so it's kind of my number one hit. So tá sé a ríis tá sé simú leis an Idirlín gfuil me den an ruí mar seo a cheola hart, Sin ceart. Devlin hin bheith mise just a seola an pí sin go dtí stáisiún radio agus agsúl gur seinach si é ach an is féidir lumps a PC. So tá cinál nabs splachas nó Independence agin nach raibh agin bliantó hin agus tá sé sin simúd. Right. Bí mis a gcóí ag léibh de Facebook posts agus bín siad an a granúir agus bín siad scríbte an má agus rudí mar sin. Is there a book in you?
Well, is tócha a rí caiintead ar an Idirlíon gur bhí a gcónaí a scríomh sáile i lear an ótaí agus mar sin de agus bhí leathanach Facebook agam le beidir ceirh líon a chart ar gáh líon ó hin thosa go mé scríomh rudí beidir níos pásanta agus rudí cinál granar freisin agus an thosaigh go leor daoine a ban tanmhas na rudí. So is tócha gohfuil Facebook's reis beidir muoín nó self-confidence a thuirtum chun leanú a rá scríomh. So se tá mai duine bh iirecht na PC sin a chuirla chéile ach ag an ná géanamh tastim an beidir rud aigen níos fuide a scríomh freisin. Ja, bhrálam beidir leabhar aigen a chuirla chéile. Ja, bheith sin go híntaach go bhórmhór le de scríomh féin. Agus scríomh tú pí das faoi cuiile. Mar cuaigtósta go dtí cláiste ón le cíle agus daoine cos le cholamach an ómar agus rudí mar sin. So cad a bhí sé bhí mis sa bunscoil agus sa manscoil le cíle agus cholamach an ómar agus Carl agus Dave Odlum so bhí Carl agus bhí Dave Odlum sa frames. So bhí gothir sa manscoil ag Glasgow the tradition more ceol an mar fi Liam O'Mainley agus fi no Brian on Hot as Flowers sa scoil freisin. So fi go leor ceol agus bug kinál gná rud é the lads that shine ceol. Shlí is beidir is scoil an elefi kinál rugby agus pella. Well fi pell logging agus amoni ach fi sé anna gná gannach dini a shine ceol nu go maximach a ceol. So tá anna bhá go mar Rona agus Ichin O'Keela. So hart ar blian ó hen fi mé a dolamachchadí gig de chud cíle a Whelans agus scríime pí a beag mí eir agus den lei colm agus Rona agus handse go mórdo. So dear orm pí ní swide is scríb mí eir agus a rí dúsáid siad an pí sin mar cuid an pebliach don ceirnín nua bhí agus sú sios. So dair go máile an pí sin freisin. Agus cá faoi tú féin tá tú fós ag múna san chathair agus tá de chloradio gut agus cúpla giganna. Tá mé má go leir a múna beirla de Strán Sherry sa chathair. On other Iriseach nu they're broadcasting that is Danny atá déanta gom on me se hugging and me therefore tá fish scan on new documentary a dolamach RTE hain in Maryland now Farog dar banam Michael Dwyer who se makadi Bolivia a couple of being hin August Maria fi sé kind of a group of paramilitary agus who máthir Michael Dwyer a makadi Bolivia agus who loch scannig amach lehi kon scale a vaka ancient. So tá Spanish agam so dear their armsa the subtitles the end of an airla done fish scan just so tá creeping me sin hart ar shaftan in agus special dolamach RTE on me hugging so tá súlesin. Sin simú. Agus mléin giganna ag tachtús ire an seachtain seo. Tá féile mór dar ban an Blue Fire siúl is Smithfield on Saturn seo agus is kind of féile ceol down the new world music agus tá Keela a Shinedown agus tá grúpa eile hanin gomórlam dar ban an Mandan Express agus is grúpa atá a Shinte chéile le hart ar Hábhlíon agus daoine ón Spáin agus ón Africa agus as Éireann agus shinan siad cinál groove nó cinál trance ceol ach is fi an féile se ar siúil an blid sicate agus ban mé an tanmhas tosín se ag a man légadí detal agus títhe agus tá DJs agus grúpi ceol agus tá sé go léir Sarah an Ashke is Smithfield on Saturn shot. Ítach. Well, Billy O'Hanlon I gcónaí tá sé anna dheas a caintlaat. Well, míle buchas agus tá sé anna dheas caintlaat sa freisin. Agus cumátsús le oberhá. Gurmágad, okay, slán go fór. Gurmágad, Billy.